Kami ti pagipakita ng ibong natiyama. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maipay ken ka, O Kristo. Naimbag ken nagasat nga bigat kada kay kapsat. Nang nanguna po dali ta girwar nga pigpiger-ger na kalatang kapsat. Madama ti jacket ato so mabalin lang ta. At dapat kakabsat iti malagi kong istorya, may papan iti agama. Kaya dahil ito'y agama, close dati tunggal na isa. Iti may isang arabi, di mapanda maturog, dahil na itong agama. Iti 12 midnight kakabsat, nagtagtaginip dito anak na. Kaya inyor yan na. Lola, paalam! Kunana. Kaya madanagan dahil ito nga ama. Kunana, may apayan. Rinig na rin anak na. Natagtaginip ko kami ni Lola, tatang, kunana, natay ka no. Kabigatan ng kakabsat ay na pimayso. Nadamag da natay daytoy luna ti ubi. Ket the following day kakabsat when manong alawas kasi manan ya natulog da. Ket alas 12 ti rabi kunana manan ti ubi, lolo paalam. Ket kabigatan ng kakabsat ang muyo na pasama kan natay manen ti lolo na. Ket naglabas manen kakabsat ti manong alawas matandaragan na bitakan na. Nya nga ta sino nga ta sumarong ay pagana dahil tubig. Ket naminsan nga rabi kakabsat palpaniiwan ti tatang kapag nga makaturog kakabsat. Ket iti 12 midnight naguriyat man yung ubingan yung bagana. Papa, paalam ko na. Ket ko na tayo iti ubing, dali tata. Ayun, siya sa sumarong. Isut ka po na kabsat niyang anak naturong iti agpat na. Ket iti makariing tayo pinatatang ko na si Luyan nagpaiman. Isut ka po na inot-inot kakabsat, hindi pa panagtigos ko na baka may kagbis na. Agigigam niya. Di pagigaman niya ti siya. Ket ko na aganan na tabaka siya ti sumarunong. Idi maganda kakabsat, ano ka dahil nadlat ang mga baka dalason na dahito ko, isuti patay ko. Idi mapan ti opisina, imbes nga naglugan kakabsat ko na baka may dumpar na magmagnanahol. Idinadyo na ito pisina kung na nasa anak mo na gargaraw. Bakit di no? Pumayso na dyan itagtaginag ti anak ko. Ket madlaw pa'y kakabsat dagiti kakadwana nasadmet lang ang tumakderen nakakugaw madlatan. Ket di pa nag-awit kakabsat kung nati gwardya, sir, nag-awit kayo, nakila na batid tuyan. Ay haan, nagbati ng ditoy ko na. Kaya kabigatan ng kakabsat, kung nakayaman pa yung apo na dak pa'y nakain. Simbang tibos da, dati eyebags na, talaga nag-drop ka lang na nag-block dito mataan ng kakabsat. Kaya kung agawit ka, taing kagin na. Handa kumakayat kakabsat, di ba pa nagin na. Ngayon gabutin baga na tayo boss na, kaya sige, nagawin. Iti pa nagawin na kapsat, naging indayat manan dahil pinatatang, baka pumudno dahil ko na ti anak ko kunan. Kaya hindi makadamong ti balay da, kunana, pinagadumak tao ni balay. At dapat tinagpigsa masilaw, at dapat di sa okasyon. Idi sumrek kakabsat dahil pinatatang, agsakit met dito anak na.
Pan na inarakop ni tatang na ket nakakita dahil nga ama, iti may sa malungod. Hopefully apo nagets yun niya kahit kumasawin. Dili tatang diubing ket saan gaya ni tatang na naginhinayad nudi ket di sa baligayang ti tatang na. Ket isu pinatay na kapsa. Right. Noon yung kapanood, tugyan yung tumalit na kapsa na. Kaya kitain nyo, dagiti kaabay nyo, apo, talindan tumakaturo, tumiduksa, kaya mo tanagan yung tibagana, naganad kibasit na kapsa. Itangal daw, kaya iso tirugi, tikon ko na tayo, nga adinal dumases, when numisa de galio. No kitain tayo kakapsat, when mapansin tayo, na seksek tunek ti kapilya, ken uray ti arwan, dahil ito isang tinaduan kung natin ito Santo Rosario, upat gaya ng barangay kakapsat. Nakuha tayo sa excitement, nasapa tayo nga nagriing, kaya tinatong ko na naglamiis man, diyan pa yung digos, tumatamdaman to. Nakuha tayo, itiragsa kakapsat, iti may sa ken may sa, gapuin ta siyang laing aldawin, rambangan tayon, iti Paskwa, when ti aldaw nga panakaipas ngay na ako Jesus, silubong tayo, isu ti sao, ang nagbaling na tao. Nusubyana tayo kakapsat, ti awag tayo nga misa, ket kun na tayo nga aginaldo mases, when numisa aginaldo, when numisa de galio, when numas of the roster. Iti pagsasaw ang kapsat nga ginaldo, ket nagtaod ti Spanish nga sao, nga kayat nga asawin ket gift, regalo, when nusagot. Isud ka po na kung natin dito, makating ka makiaginaldo ka ni ninong kaninang mo, sa kanto makikaldo. Not only an ordinary gift, but a very special gift, especially for Christmas or New Year's gift. Ngarod kakapsat, dahil nga misa, ket may sa klase ti Christmas gift. Kaday tao, ang sipot ta sinegen, ti dalateng na po Jesus silubong tayo. Ken kastapay nagkakabsat, nga sagot iti Diyos, kadagiti ngumutin na nanak na. Iti apapangapan na ukakabsat, it is a form of thanksgiving. Panagyaman tayo matattao, ken panagyaman met kakabsat, iti Diyos kada tayo. May isa pa'y nanagan tayo na misa, malaksip ti misa aginaldo, when misa de galio, ket ko na tayo na Mass of the Roster. Taapay kakabsat. Ang sipot no pansinin nyo, tiga daw yan nga misa idi, ket parbangon laing kakabsat. Awan pa idi misa ti rabii. Isud ka po ng ano ti malalilaw o nagduma, apo apin niya kamo kaditirugi ti misa de galio. Tako natin kat morning laing ti misa idi kakabsat. Ket ididay ta oras daw, ket isumet ti oras, apa nagtaraok dahil ti manok. Numang ngegyo kakabsat niya, nakadalo ti manok kagtartaraok. Nang runa ko na tayo, dagiti kawitan, when manok apagtadi. Tay pasimudag na ng orasen, ti panagriing, tay tiday ta na tiyempo kapsat. Awang payment ti alarm clock na. Lumanggeg day din agkaraok ti manok, kuna ay na, bigatan, mapanakon niya taltalon. Isod ka po na kapsat, nga naputar iti kasta nga oras ti misa ti parbangon, nang nangruna iti siyang nga daw, ang panagsagsaga tayo. Nusubyan natin kakabsat ti history, ti practice na ito nga ginaldo mases, ket naggapo kunatay ti rurate mases, anya man tayo tuwing kakabsat. Base iti panagbasbasa,
Naadaw kano daytoy ti entrance antiphon. Wenno ti pakaunang antiphon na ti misa. Amay paay kenes Apos Santa Maria nang nangruna kapsat iti dayti tiyempo ti Adviento. Tako natin ket normally ito'y Pilipinas laeng iti napalubusan kakapsat tapno mangsayakan iti misa aginaldo. Tako natin ket we are still on Advent nga dapat kumakat naka-violet na pupadi nga dapat ket awan pa iti gloria kakapsat. Ngem gapu tanapatgan ti CBCP isut gapu na nga daytoy night masses ti kakapsat ket ti vestment na pupadi ket puraw kasapay met nga kantayen tayo iti gloria ti Diyos. Ket ti daytoy nga antiphon ti pagsasumalatin ko na ket Rorate Celi de super et nubes luwat posto. Makapanos-split met dayta apo agdaraw met dayta agong may. Ket no translate ti kakabsat ti Ingles ko na let the clouds rain down the just one and the earth bring forth a Savior. Ket daytoy nga Rorate Masses ket ramrambangan tayo tagsapa tay pasimudag na no kasano nga overcome kakabsat itinawag ti kasipngetan. Ket daytoy nga lawag isu kakabsat iti sarsaritaen ti ebanghelyo iti daytoy nga daw. Sumsumget ken nagragranyan asilaw iti karanyagan iwan ket ti pagbiit kinayatyo alinakam tilawag na. Ket amutay ami kakabsat iti akem ni walmamunyag insagana na iti pagnaan ni Jesus nga isu iti napaypay sumalawag. Tapinarmek na ti kinadakes ket inpakita na kalatay nga tattao ti kinimbag na. Saan nga binili ti Diyos no siya sino ti kayat na laing isalakan no di ket di at kakapsat. Amin nga tattao nga pinarswana ket insalakan na po Diyos. Dahil met ti sarsaritaen ni Propeta Isaias iti mo na may basa. May bilang dagiti amin nga nasyon na tattao ti Diyos isut nga po ng ibang ti Diyos nga ramidet na nalinteng kaya nagkakaimbag dagiti amin nga banag ket mayasping kakapsat ti kabibiyag ti Diyos. Ket no kasta ti mapasamak nasken nga ron ngay daydayaw ti tao ti Diyos kas kuna tayo iti salmo responsoryo. O Diyos daydayawet ang kuma di tattao. Nalapit sa lusudet tayo nga kakapsat apay nga ta nga agsapa ti misa ti daytoy siyam nga aldaw. Wenno apay nga tamet nga rabi iti misa, wenno awagan ti simbang gabi. Mabalin ko mamit nagmisa tayo talas 9 laktan, tapno hantingan na rin nga nasapa, ring nga nasapa, wenno stop no makadigos man ti dadlo makapsat, tasubra ti lamiis ti susiday. Ket ko natin at adali talo nga rason, anya tayo talo nga rason kakapsat. Umuna, it is a symbolic reason. Ni Apo Jesus isu ti silaw ti lubong amang parmek ti kasipngetan ket ni pakamuti lubong babaen ti nana ani Birhen Santa Maria. Mary therefore can be called the dawn that brought forth and announced Christ the light. Iti misa aginaldo kakapsat ket originally a votive mass akas panagbigbig tayo, iti akem na po Santa Maria, kabayatan ti tiyempo ng Adviento. Ket no ko natin kakapsat nga Apo Birhen Santa Maria, iti dawn that bright forth and announces Christ the light, then na tayo matattao ngumay makimisa kapsat. Mapalasan tayo met iti simbolo, nga ipaay na po Santa Maria, ken mabigbig damet iti dakkel nga akem na Santa Maria iti pakasaritaan ti panakaisalakan tayo. It is a symbolic reason. Timikadwa kapsat nga rason for practical reason. No apay nga nasa for early morning
when no tirabi kakabsat. Can to accommodate all the people pressured by work, dagiti mapan naglaklako no daman kakabsat, dagiti mapan nagtalon, ken dagiti mapan nagopisina, tapno makipaset damit ang makirarod, iti bagi ken dana ni Kristo, babaen ti Santo na Eucharistia. Takuna tayo no alas 9 niya, tanapanda na kimisa no napan nagtrabaho na itatao, napan menteskulaan na iti bemestral, ay na mabilbilan ito kapsat, ito may makimisa. For practical reason. Kaya kastamet iti bigatlo nga rason. Penitential influence wenno karakter. Babaen nga kapsat iti panagriing tayo tinasapa wenno panagturog ti sumagwanulay nga oras ken uray ti panagsakripisyo ti rabii nga saan nga panagkuya kadagiti paborito tayo nga teleserye wenno kadawyan nga rarabiden tayo ti rabii. Datayo kakabsat nga mamati ket masursuro tayo teg sakripisyo. Nga ipasimudag na nga nakasagana tayo amang pasambay ti ay ni Jesus tulubong tayo. Ket sapay kumalay kakabsat tapuna tayo saan lay nga ningas kugon tintay panakibisa. Ay mapanaktat ta first day, han palang to no second day, nagadayuman nga. Han palang to no third day, mapanak to man to no maudin. Ket awang mo day crush ko madadyayon nga, nangasawa mo to. Ket sapay kumangarod kakabsat ako natin at kompletuet tayo, dahito siyang naparbangon. Ket kasapay met iti siyang narabii, kas panagdubena tayo, tidadating na ako Jesus tilubog tayo. Ket tinayto mo nang aldaw tinisa ginaldo kapsat, ket may paay kaday tagtutubo, tenterong Pilipinas. Ket sapay kumato babaen dahil tagtutubo, iti dahil technology generation. Ket aramaten na kuma dahil forms of social media, tapno'y kasabatan na ako Jesus, iti para na tao. Saan nyo lang usaret ti social media kapsat tapno makiringgor niya. Saan nyo lang usaret ti social media tapno makikismis. Saan nyo lang usaret ti social media kapsat tapno pangit kayo. Nudiket di usaret nyo dahil ti platform ti social media. Tapno iyang amuyo kapsat ni Apo Jesus. Ketkas pag-ibos, karit na tayo aming kakapsat. Tasapay kumataringin tayo, itibukod tayo nga bagi. Ti katatao ni Wanwamunyal, tapno si tuturet tayo met nga mangipukaw. Ngagsagana tayo, tumadaling kakapsat, tiya ay ni Jesus, tulubong tayo. Sapay kumatakas na. Tumaklat tayo.